Claire o'r ydw i. Dwi'n gweithio i gyngor Benfro fel archifydd y sir yn Hwlffordd, lan y Bryn. Dwi wedi bod yna ers 15 mlynedd nawr a dwi'n dysgu Cymraeg fel rhan o fy waith. Dwi'n dysgu Cymraeg yn y coleg gyda Janice Morgan. Mae hi'n arbennig o dda, dwi'n hoffi dysgu Cymraeg gyda hi. Dwi wedi dysgu gyda hi am 5 mlynedd nawr. Dechreuais i gyda hi wrth ddysgu cwrs uwch. Wedyn, aethon ni ymlaen i cwrs mastroli. Wedyn nawr, dyn ni'n gwneud siawns am sgwrs gyda'r unwaith yr wythnos o 4 o'r gloch tan haraw 5. Dim ond lot ohonyn ni yno, ond dyn ni'n mwynhau dysgu pethau am hanes yr wlad a phethau fel yna. Mae'n wych, mae'n gyfle gwych i ddysgu mwy na'r iaith a dyn ni'n mwynhau i gyd gwneud pethau fel yna. Eto, dwi wedi trio dysgu Cymraeg sawl gwaith. Heb lwyddiant yn y gorffennol, ond erbyn hyn dwi'n meddwl mod i wedi trio yn galed iawn, a nawr dwi yn eitha iawn gyda'r iaith, ond hoffwn i fod yn gwbl ddwyieithog yn y dyfodol, sori. Fel rhan o fy swydd, dwi'n gweithio gyda'r cyhoedd, a mae rai ohonyn nhw yn dod i mewn sy'n siarad Cymraeg yn rigol. Felly weithiau maen nhw eisiau siarad â ni yn Gymraeg. Felly, a hyn o bryd, fi yw'r rai o bobl sy'n gallu siarad Cymraeg yn eitha da. Felly, fel arfer, dwi'n siarad â nhw pan maen nhw'n dod i mewn. Mae lot o bobl yn siarad Cymraeg sy'n dod i mewn, ac mae'n hoffi cael y cyfle i siarad Cymraeg gyda rhywun yn y swyddfa. Hefyd, dwi'n chwilio am her er mwyn gwneud rhywbeth mwy dros y Gymraeg. Felly, es i weld Kevin Davies yn ddiweddar, a hyn o bryd dwi'n mynd i drio bod yn niwtr Cymraeg, ond gawn i weld. Felly, hoffwn i wneud rhywbeth fel yna. Dwi wedi... dwi'n mynd i sesiwn hyfforddi yr wythnos nesaf er mwyn dechrau ar y daith i fod yn diwtor Gymraeg. Yn fy swydd ar hyn o bryd, dwi'n cymryd mantais ar bob cyfle i ddefnyddio'r iaith. Hefyd, dwi'n mynd i clonc gyda'r nos yn hwc. Mae wedi dechrau y flwyddyn hon, a dwi'n mwynhau y cyfle i siarad â phobl eraill sy'n dysgu Cymraeg hefyd. Yn y bore, unwaith y mis, dwi'n mynd i'r bore o'r coffi yn Paul Tutorial Hwlffordd. Eto, mae'n gyfle i marw y Cymraeg. Janice Morgan dwi'n diwtor Cymraeg i oedolion ac yn dysgu ar siawns am sgwrs yn Coleg Benfro yn Hwlffordd. Dwi wedi enwebu Claire achos mae Claire bellach yn ddysgraig sydd wedi cyrraedd pwynt rhugolder. Mae hi wedi bod ar daith o ddysgu Cymraeg ers sawl blwyddyn, ond nawr mae hi wedi cyrraedd pwynt bendigedig. Mae'n gwbl rhugl yn y Gymraeg. Mae hi yn gallu trafod unrhyw bwnc o dan hael, o benawdau newyddion y dydd i ddigwyddiadau hanesyddol, a hynny mewn dipyn o ddyfnder hefyd. Mae geirfa hi yn eang tu hwnt, ac mae'n gallu trafod ym mhob amser y ferf a mewn gwahanol gystrawennau, a mae pob treiglad yn berffaith gyda hi. Mae'n bleser i chlywed hi yn siarad, ac hefyd mae'n bleser hefyd i ddarllen i gwaith ysgrifenedig. Mae hi wedi bod yn llwyddiannus iawn mewn arholiadau Cymraeg i oedolion, gan gynnwys yr arholiad uwch. Mae hi'n gweithio gyda Chyngor Sir Benfro yn yr archifdy ac yn gallu darparu gwasanaeth Gymraeg yno yn gwbl ddiffwdan, yn hollol hyderus. Efallai bod hi ddim yn credu hynny, ond wedai wrth chi mae hi'n gallu. Yr unig beth yw mae'r galw am gwasanaethau Cymraeg yn fach ar hyn o bryd, so y peth yw i bob un ohono ni i fi mewn fyna a just defnyddio'r gwasanaethau Cymraeg, mae Claire yn gallu i darparu yn yr archifdy. Dwi'n credu bod Claire yn ymgeisydd cryf iawn ar gyfer y Gwobr hon. Mae brwdfrydedd hi tuag at y Gymraeg heb i ail,
Ac bod hi wedi cyrraedd pwynt rhugylder, mae'r awydd yno i ddysgu mwy drwy'r amser. So felly, pob lwc i ti Claire, a gobeithio wneud i gipio'r Gwobr, ti'n heidi fe. Dwi wedi mwynhau yn fawr dysgu'r iaith Cymraeg. Mae wedi bod yn brofiad gwych i gwrdd â bobl eraill a hefyd cael y cyfle i ddysgu sgiliau newydd. Eto, dwi'n edrych ymlaen at y dyfodol gyda'r iaith achos mae'r her i ddysgu Cymraeg i bobl eraill yn un wych a dwi'n edrych ymlaen at y cyfle i wneud rhywbeth fel yna.